Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yog, hnub no ces kuv coj nej mus xa duab mus rau ib tug poj laug, tus poj laug Thawm Vaj na. Nej xa daim duab no mus ces nej thiaj ua tau lub hnab nyiaj LDI na. Ces nej xub xa daim duab cá nhân hmoob hnab nyiaj mus mas tus poj laug thiaj xa me, thiaj li xa 201 nyiaj rau nej ua tuam txhab na. Ces nej no, nej ua lub no, tab sis mas lub no ces kuv twb mus qhia nej mus đăng ký na, đăng ký, kuv xaiv txoj link ces nej nias mus đăng ký na. Tab sis nej txus muaj lub Telegram saum no, nej lub Telegram no los teev tas ces nej mam hu rau kuv. Lub no ces yooj yim teev xwb, muab nej tus xov tooj teev tsuag tsuag tiv ib pliag tau kiag na. Tas ces nej mam hu tuaj kuv gửi txoj link tuaj nej ua lub LDI no na. Nej ua lub LDI no tas ces kuv twb muab video qhia hauv qab tas tas no, yog tias nej tsis paub ces nej mus xyuas zaj ib zaj ob no, ces zaj no ces zaj peb na. Zaj peb ces kuv qhia nej mus xa txoj link, ces nej mus tom Messenger mus no, tom Messenger mus yog. Ces hauv no ces nej mus nrhiav tias yam tias tus xib fwb ib tug, yog tias nej ua tau lub hnab nyiaj tiav tas ces nej hu, nej xa lus tuaj kuv, kuv xa ib txoj link tuaj rau nej. Xa ib txoj link tuaj rau nej ces nej txus mus tshawb yog no, ces nej pom yog tus Thawm Vaj no na. Tus Thawm Vaj no na, nws twb sau ib, ces nej mus tib nias rau saum kab nta no. Nej tib nias rau ces nws coj nej ncaj nraim mus hauv, coj nej ncaj nraim mus hauv Telegram no. Ces nej tsum mus sab me hauv, nws thiaj li pub 201 nyiaj rau nej no. Nej saib no, nej txog hauv ces nws tawm, thaum nej tsis tau muaj ces nws tawm ib daim ntsuab ntsuab zoo li daim hauv no xwb. Nws tawm ib daim ntsuab ntsuab zoo yam daim hauv qab no xwb na. Ntsuab ntsuab xwb no. Ces nej yuav mus nias rau nram no yog, nram no, nej yuav mus nias rau nram no. Nej nias rau nram no, kab no, nej nias rau kab no, nej nias kab no ces thaum nej nkag hauv nej hnab nyiaj ces nej twb tso tau ib daim xyab yam kuv daim no yog, ib daim xyab yam kuv daim no. Ces nej mus nias ntawm no yog, nej tib nias rau no. Nej tib nias rau, tib nias ces nws tawm nyob no. Yog tias nej twb tso lawm ces nej nias kiag mus xwb. No ces nej nias kiag lub no mus xwb. Tab sis kuv li kuv twb ua laib ces kuv tsis nias na. Nej nias kiag li mus ces ib pliag ces nws xab me nyob no. Saib no, nws xab me muaj cov txiv ntawv no tuaj. Nws xa cov duab no tuaj qhia rau nej. Ces laib na, thaum ntawd ces ib pliag ces nej mam los kiểm tra tau nej lub tài khoản ces laib os. Nej rov thim los mus xwb na. Nej rov thim los mus ces nej mus saib tom nej lub hnab nyiaj seb ib pliag ces nej muab, nej mus saib nej lub hnab nyiaj yog. Saib no, los txog rau nej ces ib txhia ces nws yuav tsis paub na. Nej ib txhia ces nej yuav tsis paub tab sis mas nej tsis txhob ntshai na. Qhov no ib yam qhov zoo ib yam qhov đăng ký xwb. Yog tias nej tsis paub no ces nej mus nias qhov no, nej nias kab kawg kawg no, nej nias ces nws tshwm tuaj. Nws tshwm no ces nej nias tau xwb. Nej nias rau ces ib yam tias nej sau nej tus mật khẩu, nej sau nej số điện thoại no. Ces nej sau nej tus mật khẩu no, tab sis tus mật khẩu kuv tsis pub nej pom los. Thaum nej sau tau nej tus mật khẩu ces nej nias đăng nhập na. Ces nws thiaj tias tsis đúng thiab yog. Nej rau nws đăng nhập seb. No no, ces nws twb đăng nhập thành công yog. Txij đăng nhập thành công ces nej yuav mus xyuas saib tias nej cov nyiaj puas tau tuaj no yom, ces nej mus nias ntawm lub no, lub no, nias lub cá nhân no, lub cá nhân no. Ces nej yuav mus tib nias rau yom, tib nias rau no. Tsis pom ces nej tib plhws qhov pem tuaj no. Saib no, tsis pom ces nej tib plhws qhov pem tuaj kom kib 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 ces nws tawm kiag nej nyiaj no. Nws tawm nej nyiaj tuaj ces nws tawm 210 txhiab. Kuv cov no ces kuv twb ua ntev ntev ces kuv twb tau 451 txhiab yom. Yog tias nej cov nyiaj ces hnub ni tias nej ua tau ntau ces nyob no, tag nrho nej nyiaj khwv tau nyob no, nej nyiaj gaub ces nyob saum no no. Ces hmo no ces kuv qhia nej mus giao dịch yom, nej giao dịch ces nej yuav tsum los rau, nej tsum los tom lub thị trường tư sản no, nias tib nias rau no. Tag no tuaj ces nej tsis paub ces nej nias rau lub xib no na. Tag no tuaj ces nej tsis paub giao dịch ces nej rub kiag nyob no yom, nej rub kiag rub kiag rub kiag kom nws tuaj yom. Nej rub no tuaj no, rub nws tag nej tuaj no. Nej cov ces lub no ces yog Bitcoin, lub ni mas yog ETH, lub ni yog ETC los cas no, BTC no, BTC. Ces nej tib nias rau lub 0% no, tib nias rau yom. Ces nws tag no tuaj no, nws tag no tuaj ces nej yuav, nej nias rau, nias lub no, nej nias lub giảm bớt ne, nej tib nias lub no. Ces thaum nej tib nias rau ces nws yuav tag no tuaj yom. Txog no ces nej nias ob peb qhov no. Ib ces nej yuav nias rau nej daim no kom muaj lub voj daj daj no nyob rau mos fub no ces nyob no. Ob tuaj ces nej nias rau lub no, nej tib nias rau lub tổng số no, nej tib nias rau yom, nej tib nias daj daj no yom. Kom ua lub daj daj yam na, lub saum no thiab lub no daj yam na. Tim peb ces nej tib nias lub đặt mua li no, tib nias lub đặt mua no. Ces ib tes tom qab thiab ces nej nias lub xác nhận thiab no. Nej tib nias ib tes lub ntawd ces tseem rau muaj ib lub, ib tes tom qab thiab, tab sis nej rau nias lub no xwb no. Vim tias ib tsis, nws tsis tau txaus tes tsoob ces kuv tsis tau kam giao dịch yom. Yog tias tsis tau txaus tes tsoob giao dịch ces yus cov nyiaj poob tag nrho. Ces ib pliag ces nej nco ntsoov kuv cov lus, tib nias xác nhận ces tau no. Tau ces nej, nws tseem dhia dhia muaj ib lub voj dhia dhia kis kis ntawm no, ib lub voj kis di di, thaum nws nyob pem no, nws kis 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 ib lwm nws ib phiab mas tag nrho mas thiaj li na, tag kiag los, tag kiag thiaj tau no. Tias nej tsis xav xyuas nws kis ces nej mus nias lub ib pem no, tib nias lub ib pem ces ploj no, ib lub ib rau los no, ces nej rov qab thim los pheej tshaj yam li xwb, rov qab los ntawm thaj no xwb. No xwb no, giao dịch ces tsuas giao dịch no, ces rov qab thim tawm plaws los. Ces li no xwb. Tas li no xwb. Muaj dab tsi ces mam rau qhia nej dua tom qab no.